Кӕд ӕма иннӕ ести не мзӕнхонтӕ фӕсарӕнтӕй зӕрдидзӕбӕхӕн исуайуонцӕ Иристонмӕ, уӕд нур ба фурзӕрди фӕндон нӕ рауадӕй беретӕн. Цорити дууӕ хуӕремӕй сӕ еу цӕруй Германий, иннӕ ба Турки. Ардӕмӕ иссудӕнцӕ мартъи мӕйи гъуддаги фӕдбӕл, уӕд коронавирусӕй тӕссаг нӕма адтӕй. Нур ба кӕдмӕ басабур уодзӕнцӕ Иристони, е бӕрӕг нӕмай. Ӕма кӕд сӕ цӕрӕнбунӕттӕй фӕххецӕн ӕнцӕ, уӕддӕр сӕмӕ зин кӕсуй адӕн хеппӕртдзийнади фӕткӕ ке не нхӕст кӕнунцӕ, ейӕ. Чуавӕр гъудибӕл хуӕстӕнцӕ фӕсарӕнти рагӕй ка цӕруй, ечи ирон адӕм, удта незмӕ нӕ цӕстӕнгас цӕмӕй хецӕн кӕнуй, уобӕл радзорджинан Цорити Иминӕ ӕма Шейма Мирали хӕццӕ. Гас нӕмӕ цотӕ кизгуттӕ. Хеппӕртдзийнади фӕткӕ цӕмӕ фехалдтай тачи бон? Цӕмӕ? Чи? Ӕвӕджи номӕдзӕгъӕ сумах фӕдздзурдтайтӕ ма фехалдтан. Имин ӕвӕджи дӕуӕй райдайджинан, радзорай ду науки фӕдбӕл цудтӕ Иристонмӕ, дӕ балц куд рауадӕй? Мӕ балц ачи анз хъӕбӕр лӕгъуз рауадӕй, фари дӕр ами адтӕн ӕртӕ мӕйи, ма ачи анз ба хъӕбӕр Ныллӕдӕрун хъӕбӕр хӕлкой рауадӕй. Фиццаг ку исцудтӕн, уӕд фиццаг мӕ багаж фесӕфтӕй. Ма фиццаг къуӕре фӕс мӕнӕ багажи фӕсте фӕллигътӕн. Уой фӕсте багаж исцудта, еу къуӕре институтмӕ рандӕдӕн, фари кӕми адтӕн, уочи институтмӕ СУИКСи. Ма уой фӕсте карантин райдӕдта, ма косун мӕ бон нӕ адта, неке федтон. Мӕхеуӕнтти уинунмӕ ӕрцудтӕн ардӕмӕ, фал е дӕр мӕ бон нӕ адта. Ма ачи анз ӕцӕгӕй. Сой, ома науки фӕдбӕл цудтӕн, СОИКСи фӕндадтӕй дӕр радзорай уой туххӕй бӕлвурддӕр наукон кустити фӕдбӕл. Ӕз Германий аспиратурӕ кӕнун ӕма дигоронаубӕл архайун. Ма ну, иронаубӕл дӕр еу минкъий, фал фулдӕр дигоронаубӕл. Ма фари дӕр ами ку адтӕн, уӕд стажерки хузӕн адтӕн, ма голосовойцӕ чидӕртӕ систон. Ма аци анз ба мӕ фӕнд адтӕ мӕнӕ лингвистикӕ ахур кӕнун. Ма лингвисти хӕццӕ еу минкъий радзубанди кӕнун ӕма аци анз гъавтон Германий университети дигоронау класс ахур кӕнун. Ма е дӕр рӕвдзӕ кӕнун гъавтон, фал е дӕр нӕ рауадӕй. Нӕ рауадӕй. Фал Хуцау ку зӕгъа, рауайдзӕй, нӕ? Шейма, дӕумӕ нур ба дӕу хӕццӕ дӕр еумӕнкъай радзубанди кӕнӕн. Ду цӕрис Турки. О, Стамбуле. Стамбуле. Уоми дӕр хабӕрттӕ бустӕги хуарз нӕ нцӕ, нӕ? Радзорай. Уоми ба нуртӕккӕ ӕвӕджи дзорис телефонӕй де мбӕлтти хӕццӕ чи зӕгъунцӕ уоми ба гъуддӕгтӕ куд ӕнцӕ? Уоми ба мӕнӕ сабат ӕма хуцаубони карантинӕ равардтонцӕ ма ачбон нӕма ес ӕма уоми сӕдиардыг ӕма авд минӕй фулдӕр адӕймаг сайгӕ кӕнуй ма хъӕбӕр лӕгъуз ӕй. Мах еу синхон дӕр рамардӕй ачи незӕй ма хъӕбӕр лӕгъузӕй. Ома уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма кӕд Иристони цӕрӕг адӕн бустӕги бон не ууӕндунцӕ нӕ незбӕл, уӕд Германий сӕ цӕстӕ дарунцӕ. Уотӕ дӕр ма фегъустон, ма дан Германий нӕ зонун растӕй нӕй, ма дан кай зонуй дӕ хӕдзарӕмӕ берӕ адӕн ку рбацӕуа ма чидӕр игъӕлдзӕгдзийнадӕ уомӕ ес, уӕд дан синхони бонӕй багъаст кӕнун милицӕмӕ, ма зӕгъун фехалдтонцӕ нӕ хеппӕрчийнади фӕткӕ. Ес уӕхӕн гъуддаг? Уӕхӕн гъуддаг дӕр мӕнӕ Германий хабӕрттӕ фулдӕр Германи, Германи, цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕумӕ Германи ӕцӕгӕй уотӕ, мӕнӕ ӕвӕджи ду дӕр фегъустай. Герман немуцӕгтӕбӕл клише ес, мӕнӕ аккуратный нцӕ, пунктуальности ма чидӕртӕ. Ма ӕцӕгӕй уотӕ, беретӕ милици агорунцӕ, ма дам зӕгъунцӕ, мӕнӕ машинхонхмӕ берӕ адӕн ӕрцудӕнцӕ, ма ӕндеки берӕ адӕн лӕуунцӕ, кӕрӕдзей хӕццӕ ма хузтӕ дӕр федтон. Мӕнӕ ӕндеки дууӕ адӕмӕй фулдӕр ӕрӕмбурд кӕнун не нгъезуй. Ӕрӕмбурд ку кӕнисӕ, уӕд еу метр ӕва еума ӕрдӕг метр гъӕуа кӕрӕдзей идард лӕуун. Ма федтон еу полиция уоми адтӕ, ма фӕккастӕ, ӕцӕгӕй еума ӕрдӕг метрӕй ӕви Барстонцӕ, нӕ? Хуарз ӕма маха куд уомӕ кӕсуй, еуӕхӕн уавӕр ами ку адтайдӕ, уӕд махадӕн ечи уавӕр зӕрдӕмӕ фӕццудайдӕ, куд дӕмӕ кӕсуй? Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ. Ами хъӕбӕр зин ӕй. Ма ами фегъустон ардигӕй адӕн зӕгъунцӕ, мӕнӕ сайунцӕ, ачи нез ӕцӕгӕй нӕййес ӕви чидӕртӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ ну, сӕйгӕ кӕнун дӕр нӕ гъӕуй, фал хъӕбӕр экстремный иде устур кӕнун дӕр нӕ гъӕуй ачи хабар, фал цифртӕмӕ ку кӕсес, мӕнӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕцӕгӕй лӕгъуз незӕй ма уӕхе, ну, нӕхе гъӕуай кӕнун Куди болезненно баууӕндӕн, нӕ? Шема, генур ӕвӕджардӕмӕ куд цудайтӕ, уӕддӕр ӕй федтай гъӕунгти берӕ адӕн ес, нӕ? Сӕхе ерхӕфсунцӕ, уой туххӕй ду ба чи гъуди кӕнис? Генур кӕдӕй ами айтӕ, ӕндӕмӕ фӕццотӕ сумах ба? Мӕнӕ мах дууӕ горӕсӕй общежитие ӕгирддӕр ӕндӕмӕ нӕ уадзунцӕ, айдтаг тургъи уадзунцӕ, кампуси тургъи, ӕндӕр ба гирддӕр магазинтӕмӕ нӕ уадзунцӕ. Мӕ фиццаг хатт ачи бон федтон, мӕ костон адӕймагӕн хатуй, ма дессаг. Мах ба цӕмӕннӕ уадзунцӕ? Еу рауӕн цӕретӕ, еумӕ цӕретӕ, нӕ? Енур ома куд кӕсуй, ачи уавӕр кӕд фӕххуӕздӕр уодзӕй, енур сумах куд ӕригон зундгин кизгуттӕ уотӕ, ӕвӕдзи ести гъудитӕ уомӕ ес, гъуддагбӕл куд ӕнгъезуй бакосун, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр зин цаутӕ нӕмӕ мӕнкъӕйдӕр уа? Ну, карантин фиццаг ку райдӕдта, уӕд нӕ бон адтӕ гъӕуангӕмӕ кӕсун. Ну, гъӕуангӕмӕ цӕун нӕ бон нӕ адтӕ, фал кӕсун нӕ бон адтӕ. Ӕма федтан, мӕнӕ ГМИ ӕмдзӕрӕни цӕрӕн ӕма против тукантӕ ес уоми. Ма карантин ку нӕма райдӕдта, уӕд мах дӕр цудтан уордӕмӕ, ма карантин ку райдӕдта фиццаг бони, федтан ӕхгӕдӕнцӕ. Фал е айдагъ ӕртӕ бони ӕхгӕд адтӕ ӕма уой фӕсте нӕуӕгӕй райдӕдтонцӕ косун. Ма трамвай дӕр цӕуй уордигӕй, трамвай дӕр косуй, мӕнӕ маршрутки дӕр косунцӕ. Ма хъӕбӕр фӕддес адтӕн, ӕцӕг ку зӕгъон. Е нур ксайд зӕгъес Германий уавӕр лӕгъуздӕр ӕй, нӕ адӕн, уоми ба адӕн гьенур мӕнӕ ами кудӕй ӕндӕмӕ рацӕуӕн, ӕрдзӕмӕ ракӕсӕн, нӕ, нӕхе ерхӕфсӕн. Енур Германий ес уотӕ ма гъӕунгти адӕн ес, машинттӕ, тукӕнттӕ косунцӕ, уоми ба куд ӕй? Мӕ мӕхеуонти хӕццӕ ку радзубанди кӕнун, мӕнӕ туканмӕ цӕун, продукт ӕлхӕнунмӕ цӕун дӕ бон адтӕ, раги дӕр карантин ку райдӕдта. Ма зелунмӕ цӕун дӕр дӕ бон ӕй, фал мӕнӕ ачи, ну, дууӕ адӕнӕй фулдӕр ӕрӕмбурд нӕ кӕнунцӕ, ӕма туканмӕ ку цӕуис, ну, фулдӕр маркеттӕ ес Германий, Ма уоми ба мӕнӕ ӕлхӕнуни уӕрдунтӕ ес, уоми куд хуннуй нӕ зонун. Ма гъӕуй уӕхӕн уӕрдун райсун, ма е ӕй еу метр ӕма ӕрдӕг. Ӕма уой туххӕй уӕхӕн уӕрдун райсун гъӕуй ӕма берӕ магазинти уже райдӕдтонцӕ айдагъ карти хӕццӕ федун ӕнгъезуй, наличный баллӕй. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, мадӕ цӕмӕ гӕсгӕ фарстон, гьенур ами ӕхсӕнадон транспорт дӕр хӕтуйна, трамвайтӕ дӕр сӕ куст кӕнун райдӕдтонцӕ, уоми ба кудӕй ечи гъуддаги хӕццӕ хабар? Уоми дӕр ӕз ӕй нӕ федтон. Ӕз ардӕмӕ ку иссудтӕн, уӕд карантин нӕма адтӕ Германия. Германий айдагъ 100 сӕйгӕ адтӕ, Ма ӕз ӕрцудтӕн аэропорти дӕр контролтӕ нӕ адтӕ. Ма уой туххӕй хуарз нӕ зонун, фал мӕнӕ видеотӕй чи федтон, ме мбӕлттӕ мӕмӕ чи загътонцӕ, уой уордигӕй зонун. Ӕма уоми дӕр автобустӕ ӕма трамвайтӕ ес ма, фал хъӕбӕр ефстаг цӕунцӕ ӕма мӕнӕ автобусмӕ ку цӕуис, уӕд шофер кӕми бадуй, уоми ӕхгӕдтӕнцӕ уочи рауӕн. Ма шофермӕ цӕун ӕма ну Германий уӕхӕн систем, ну Франкфурти уӕхӕн систем ес. Дӕ бонӕй автобусмӕ цӕун ӕма уоми дӕ билет ӕлхӕнун. Ма нур дӕ бон нӕбал ӕй уотӕ кӕнун. Дӕуӕн гъӕуй трамвайи, ну ӕндӕр рауӕнӕй ӕлхӕнун, ма ӕви интернетӕй, о. Енур ардӕм ку ссотӕ, уӕд Германий ду цӕри, ду ба Турки, уӕд ӕвӕджи чидӕр хецӕнджийнӕдтӕ фӕггоретӕ, кӕддӕриддӕр махмӕ уотӕ ами ба атӕнӕ. Енур ӕртӕ гъуддаги кӕчитӕ уомӕ дессаг кӕсунцӕ, енур дзурдан Турки уотӕ ами ба уой зонгӕ дӕр нӕма кӕнӕн, кенӕ ба ести зӕгъай сӕмӕ. Турки ба мӕнӕ уоми дӕр университеттӕ, скъолатӕ дӕр, етӕ дӕр ӕхгӕдӕнцӕ, тукӕнттӕ дӕр уотӕ, фал ка хецӕн косуй, ечи фабриктӕ ӕма кустӕгтӕ игонӕй. Мӕнӕ мӕ фидӕ фабрики косуй, е цӕуй ма чиконлагӕй. Ма ма Етӕ косунцӕ, на? Ӕнӕуой ба именно гьенур ӕнӕуой цард ку рабарӕн, на? Гьенур Германий цард, ами цард алкӕддӕр нӕмӕ дессаг фӕккӕсуй, уоми кудӕй, ами кудӕй. Енур дуардӕмӕ ку ссӕуис, уӕд цӕун хецӕнджийнӕдтӕ фӕййерис. Ӕнӕуой лӕгъузи кой ку нӕ, еумӕ ӕдӕ хуарзи кой дӕр еумӕ ракӕнӕн, цӕхуӕн хецӕнджийнӕдтӕ фӕййерис. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр чи цӕуй ами Иристони, е дин нур бавдесдзӕн. Мӕнӕ ами адӕн кӕрӕдзей хъӕбӕр баст хуӕцунцӕ. Ма мӕнӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма хӕстӕгдзийнадӕ ес ами. Адӕн кӕрӕдзей уарзунцӕ, фал Германи, ну, Германи дӕр уарзунцӕ, фал еу минкъий идейӕнцӕ, уазал ӕнцӕ. Кӕрӕдземӕ уазал. Ма ами ба мӕнӕ мах некӕд адтан Иристони, ӕма Махӕн нӕ муггаг ес, муггаг устур муггагӕй. Цоритӕ. Ӕма ӕнӕкӕрон муггагӕй хонун. Ӕма ами мӕнӕ ескен ку зӕгъон, мӕнӕ ӕз Цоритӕй дӕн, ма е дӕр Цоритӕмӕ Цоритӕмӕ ку хӕстӕг уа, уӕд хъӕбӕр ну хъури кӕнуй, чи нӕ кӕнуй, гъо, ма е хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма хъӕбӕр Фидибӕстӕ хонун ӕз Иристон, ма ӕцӕгӕй ма Фидибӕсти хузӕн ӕй ачи рауӕн. Уӕ райгурдцӕй ардӕмӕ цӕретӕ, Ами некӕд цардайдӕ? Некӕд. Ма ескӕд фӕумӕ уӕхӕн гъудитӕ ка зонуй, ма ескӕд раздӕхӕн ами цӕрунмӕ фӕндадтайдӕ уӕ? Фӕндадтайдӕ? О, ма ӕз енор зӕгъун, ма аспиратура ку, ну, аспиратури фӕсте Ами еу куста ку иссерон, уӕд ардӕмӕ фӕлледзун мӕ фӕндуй. Фӕстӕмӕ дӕ фӕндуй ардӕмӕ цӕун? Нур мӕ ниййергутӕй нӕма зонунцӕ ма ку. Ачи бонӕй базондзӕнцӕ мах эфири фӕрчи. Зонунцӕ именно ачи плантӕ мамӕ цӕмӕн загътай. Мадин ами дӕ лимонта канцета бадина фӕцунцӕ ниуадзай мин генур ами чи кошис, на? Мах ордӕмӕ ледзӕн ба ордигӕй. Ачи бон ӕмдзӕрӕни еу ирон биттеу ес, ма е федтан ачи бон мадам загъта, Ардӕмӕ цӕмӕ исцудтай? Мӕ бон ку адтайдӕ, уӕд ӕз цудтайнӕ иди Германимӕ ӕма Иристонмӕ некӕд ӕрцудтайнӕ, загъта. Фал махмӕ хъӕбӕр цитгин кӕсуй нӕ Фидибӕстӕ. Ма некӕд адтан, ма мӕнӕ минкъий ку адтан, сема дӕр уотӕ зонуй. Нӕ фидтӕлтӕ махмӕ бавдистонцӕ мӕнӕ мах ӕцӕг гъӕу Чиколайӕй, мах авд ну ну, авд дядяты мах бавдистонцӕ ма уой туххӕй алкӕддӕр цитгин бӕстӕ адтӕй. Уотӕ куд рауадӕй ма хуӕртӕ уогӕй, уӕ еу еу рауӕн цӕруй, иннӕ ба иннӕ рауӕн? Хӕрз хуӕртӕ нӕ Нӕ фидтӕлтӕ ӕнсувӕртӕ ӕнсувӕртӕ нцӕ ма мӕ фидӕ раги Германимӕ фӕллигъта. Шеми фидӕ ба Стамбулмӕ. Шейма, дӕу дӕр фӕндадтайдӕ Иристони цӕрун? Дӕу зӕрдӕмӕ ба чи цӕуй Иристони? Алчидӕр. Уӕддӕр тӕккӕ хъӕбӕрдӕр. Енур цы куда бафӕрсонцӕ, енур Турки да ку фӕрсонцӕ, Иристон зӕгъай цалдӕр гъуддаги дӕ зӕрдӕмӕ тӕккӕ хъӕбӕрдӕр ка цӕуй, уӕд чи зӕгъдзӕнӕ? Ма зон, алчидӕр. Уӕлдӕф, ӕви хуӕруйнаг, ӕви хеонджийнадӕ, ӕви лимӕнджийнадӕ? Мана ачирауан нӕхе бӕстӕй, нӕхе, ой тухӕй алчидӕр уарзун, алчидӕр. Алчидӕр уарзон, не? Ой туххӕй. Мӕнӕ ӕз Турки дӕр зӕгъун. Ӕз Истамбули райгурдтӕн, фал зӕгъун мӕхемӕ ӕз гъӕуккаг кизгӕ дӕн. Гъӕуккаг, нӕ Чиколайаг. Алчи анз дӕр ӕртӕмӕй гъӕуи адтӕн. Мӕнӕ скъолатӕ ку уолӕфгӕ райдӕдта. Уолӕфун рӕстӕги. Ӕртӕмӕй гъӕуӕтӕмӕ зӕгъун, ӕз гъӕуккаг кизгӕ дӕн, ӕз Стамбулаг нӕ дӕн. Уой туххӕй ачирауӕн дӕр махӕй, мах бӕстӕй. Шеми гъӕуй рарветун Чиколамӕ. Оми ӕрцӕрун кӕнун гъӕуй цорити тӕккӕ астӕу. Чикола дӕр ӕвӕджи ес мадта хӕстӕгутӕ кунӕг Чикола берӕ цоритӕ цӕруй. Уони хӕццӕ дӕр ӕвӕджи дзӕбӕх бастжийнадӕ ес, нӕ? Ого, бастжийнадӕ ес. Мӕнӕ шема дӕр загъта, дууӕ къуӕре карантини адтан, ма еу къуӕрей размӕ ӕстӕймаг апрель ку адтӕ, уӕд нӕ хестӕрӕн, нӕ бабайӕн ӕ райгурӕн бон адтӕ, ма нӕ бон нӕ адтӕ уордӕмӕ цӕун. Ну, ачи коронай рӕстӕги ӕрӕмбурд кӕнун дӕр еу минкъий зин ӕй, ма ӕмдзӕрӕнӕй мах нӕ бавдистонцӕ, уой туххӕй. Ну, Етӕ дӕр ӕвӕджи ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ нӕ фӕйнтмӕ. Ма алли бон дӕр фӕрсунцӕ, нӕма уагътонцӕ карантинӕ ес ма, зӕгъгӕ. Ӕвӕджи нӕма зонетӕ нӕ, кӕд фӕуодзӕй ачи карантин ӕма уӕ фӕстӕмӕ бӕстӕмӕ кӕд раздӕхчинайтӕ нӕ? На, ӕз нӕ зонун, нур ну, немуцаг паспорт мӕмӕ ес, ӕма Мӕскуй немуцаг консульство, куд хунуй, нӕ зонун, е ес. Ӕма син загътон, мӕнӕ ӕз ами дӕн, ӕма фӕстӕмӕ цӕун мин ку гъӕуа, уӕд ӕнхус мин кӕнун уӕ гъӕуй. Ма цал хатт мин финстонцӕ, ма адта рейс идима Италимӕ на, Испанимӕ адта, Францимӕ адта, фал Германимӕ нӕма адта. Ма едр зиннӕй ардигӕй ба Москвумӕ цӕун дӕр зиннӕй рейс, нӕбал ес идейӕй Владикавказӕй. Ма уой туххӕй ами байзадтӕн. Ма кай зонуй, мӕ фарстау мӕ гъулӕг ма фӕкӕсӕд, фал кай зонуй, цӕмӕй цӕретӕ, ӕнхус ӕнхус уӕ гъӕуй, кай зонуй. Ка Гъома, ами ами яйтӕ вӕджи уойбӕрцӕ план нӕ кодтайтӕ ами унмӕ нӕ, фал нур ба кӕд моджайтӕ и бӕрӕг нӕй, ма кай зонуй гъӕуй уӕ чидӕр ӕнхус уӕ гъӕуй, цӕйдӕр ӕнхус. Нӕхеуонтӕ аллибон дӕр фӕрсунцӕ, аллибон дӕр. Ну, цорити нӕй, айдагъ цорити нӕй, фал ӕгас лимӕнтӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр. Агорунцӕ ма фӕрсунцӕ, ести уӕмӕ гъӕуй, продукт уӕмӕ ку гъӕуа, уӕд махмӕ зӕгъетӕ, ӕви ескумӕ ку ӕрласун ку гъӕуа, уӕд зӕгъетӕ ӕма ӕфсӕрми ма кӕнетӕ. Фал, ну, Хуцауи фӕрци алцидӕр дзӕбӕх ӕй. Продукттӕ ӕлхӕнунмӕ цӕун нӕ бон нӕй, фал нур нӕуӕг чидӕртӕ райдӕдта ӕмдзӕрӕни список финсӕн, ма уой фӕсте заказ кӕнунцӕ, ма уотӕ ӕрцӕуй продукттӕ мах дӕр. Ма кӕчи ӕмдзӕрӕни цӕри? ГМИ. ГМИ ӕмдзӕрӕни. Ма хе нуртӕккӕ ӕмдзӕрӕни кадӕриддӕр ес, етӕ уонцӕ уоми, нӕ рандӕнцӕ сӕхемӕ? Мӕнӕ уруссаг паспорт ка даруй, етӕ хӕдзари ма рандӕнцӕ дууӕ къуӕрей размӕ. Фал иннетӕ айдагъ фӕсарӕнӕй ка ӕрцудта, фулдӕр араббӕгтӕ, Африкӕй ка ӕрцудта, уой фӕсте Узбектӕ. Узбектӕ, гъо, мӕнӕ Цӕрунцӕ ӕмдзӕрӕни, нӕ? Гъо, еумӕ цӕрӕн уоми. Дууӕ къуӕрей ба фӕббадтайтӕ хӕдзари, куд куд ӕнгъизтӕй уотӕ? Гъо, ма гъо, айдагъ тургъи еу минкъий фӕззилдтан ӕма столовая косуй уоми. Ма уордӕмӕ рандӕйан, фал О, ӕз идейӕ нӕ дӕн. Ну, спор кӕнун нӕ уарзун, фал уӕхӕн ӕнкъард адтӕ ӕма райдӕдтон спор кӕнун. Ома фӕндадтӕй уӕ рацӕун тагъддӕр ӕндӕмӕ, нӕ? Зинбадӕнӕй хӕдзари нӕмӕнгӕй, уой обыл дзорӕг ӕвӕджи адӕн хӕдзӕртти ке нӕ бадунцӕ ма ӕндӕмӕ ке цӕунцӕ. Арфӕ уин кӕнун еу хатт дӕр ма ке нӕмӕ ӕрбацудайтӕ. Фӕстаг рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр телевизорӕй дӕр, радиойӕ дӕр, нӕхе медастӕу дӕр ӕгириддӕр игъӕлдзӕг дзурд, игъӕлдзӕг худт нӕбал игъусуй, нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нинкъардан, нӕхемӕ нийгъустан. Ма хуарзӕй лӕгъузӕй нӕ зонун. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, ма нин Хуцау тагъд рӕстӕги нӕ зӕрдитӕ барохс кӕнӕд, нӕ сумах дӕр хӕдзӕрттӕбӕл дзӕбӕхӕй чи сӕмбӕлайтӕ. Хуцау ди сарази. Махӕн дӕр нӕ уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр уонцӕ, ма тагъд рӕстӕги нези хабар куд нӕбал уа, нӕ? Уой хӕццӕ ба ма нӕ программе кӕрони мӕ фӕндуй дохтиртӕн раарфӕ кӕнун. Кай зону, имина, дӕуӕн дӕр дӕттун барӕ, ка тохуй чижин нези хӕццӕ, уонӕн цалдӕр дзурди дӕ номӕй. О, ма ӕцӕг зӕгъун, Хуцау син исарази уӕд. Хъӕбӕр зин гъуддагӕй ачи нези хӕццӕ, ну, незбӕл архайун, ма сӕхе дӕр тӕссаг гъуддаг фӕккӕнунцӕ, ма гӕнӕн ес, етӕ дӕр ачи бон исон, иннӕ бон сӕйгӕ кӕндзӕнцӕ ачи незӕй, фал архайунцӕ, косунцӕ ма ӕцӕгӕй арфӕ син кӕнун ӕма о, хъӕбӕр о. Арфӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕн нӕ хъазар дохтиртӕн алли программи дӕр кӕддӕриддӕр уӕ дарӕн нӕ зӕрдити ма ин зӕгъӕн Хуцауи исарази уӕд.